Утюкехенен бучаска сахасыра информационной берине быга эфирге көрегот студияга Татьяна Филиппова Лалевин. Сүрін сонунтан. Өлөнеріске көк қонуанынан салгын олбақтоқ суудына онна микроавтобус қарсыста. Келер сылға тулайы қоғылыры женін қачи берәдіге уларийын сөп. Менге ханалас қорабы тұгары үйрілеқ бұхыға аян солуна рейдылар. Икке қочолынайы үліға келдерділер. Сақасыргер бейхен сылы болан баран алдын үріс уңа салатығар Амур Бабырын солын бұлылар. Ини Бик Антоевтар Андойду чемпионатыгар Метел ылбыттара бүгін сүрбе сыла болла. Илдер Ханты Кахайсыватын сайдытыгар тухуламмыт сударыстыванной программа үбіләйхінін улатынларарга кекке жағалар келдерді. Ол күрдік үйінер 2-тіхінші сүрбе 2 сылға, итенне 10 тон келер 2 сылға, ты Кахайсыватын программатыгар үбі ахы боларга сударыстывага сурдақтады. Чолан ты Кахайсыватын эбиектерін тутуутын, саңардытын, итенне туймады ФПК капиталын үрдетер үлені келер сыллақ республика бюджетыгар учот тургетті. Маны серге сылғы хыттарга көрілер көмек өжістеғ болан, сылғы Ахсан Әлбәбітін Илдархан тоғылады. Онан бұ салаға көрілер көме өссе кенгерігер әти келдерді. Беге савалды бұтынан барды әтенге астағына, тұқ бар, просудуны бардың астағына, беге 2-тінші хүтпе, 2 ғылла бюджет бұт, бұты қайсын сайдыдың программы тігір, 12 миллиард 600 миллион болуға. Оныттан бұлғыны ғытты тәңден көрі бұлыққа балайды болған суманан ұлатты. Именно бұл инекке хайдыны көрін, бұл именно производственной объекттері бәғыр бөтөйін. Сақасыргер ойыр бахаргар бәлем сағаланына ойыр қарыстыры тәрәхінлері бұланныңлар. Оны бүгін бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников білісті. Ведомство салаячылары әти келдерділер, сыйлы сорғы сүрінестілер. Оны қа Садовников документы тихағар тердерге сұруйды. Муниципалитеттар местетігер олықтоқ бюджекка ойыр бахарын ұтары оқсуғарға үп қарчы ұрынуқта ақтар, минерализованной балағыны саңардан тардықта ақтар. Онтон регионағы ведомстволар салғын судына да турар сирен, үәхеттен онына сиреттен кәтен көрі маршрутын оңырықта ақтар. Бұланы сылтымегер Илдархан бігергетеға. Өлөнер үскекі қонуанынан салғын олбақтоқ суудына онна микроавтобус қарсыста. Бұғылан төмігер суудынағы олырсын іспет, икі жақтар бір әркеге әтқаны чейтін ұлла. Кенелері республика тәғі балығаға үлжі біттер. Мұғынан суыл ағылла лігіне аянна бұтта үйота қайыз темір көлі соппара сүрбе түйет састағы жүкусқай лоқтоғы болары білетінер. Транспорт полицията бұғылан балығынетін өретер. Білі өріхі торуыр солу ақсыны ұйға арияры бұланныңлар. Білігін өріс таңынан оран торуыр соппардары мерега тардары итенне Джон Олғор құттал суғабатын контролыр үрейдені білі ұлығығар күйіртілер. Дағатан әттәққа білі ұлығынан ағар, республиканскай солталақ, әжгәнер аян солығар өріс ұңыр ағыс нәхелек бар. Онуға күхілғалақ Джон Кыра ұйықтақ көлінен түхеда сол арылы лігіне сылжа тұрар. Білінгі тұрғынан өріс бітігер таң кейрен параез пака мұғылды баққа тұрар. Құрдық бұ падырәтчек О Саха Дор Транс білігін мұғыз қалыңға тұйтығар үлілі еңіздер. Құрдық официальный открытие бұд бейіне декап үйгі болуға. Ол чертетінен болуғана бұ өріске бұ административная комиссия, ГИМЫС, оны ғайы болан редовар мероприятиялар оңығылдалар. Сақасыргер бейхен сыл болан баран, алдын үріс уңа салатығар Амур Бабырын солын бұлдылар. Тигурус ден айылғаны қарыстыр, Ағымал фонда директора Виктор Никифров әтерінен Бабыр Сақасыргер қотығы тигірден бірайек чәрчетінен тарыян аспыт. Маннық бірайегі Хабаровскай қырайға көгілен ұттылар. Фонда Анюйскайдағы националный паркаға бар Амур Бабырын ақсанын атчаппат тұғығар қарчынан көмілігер. Ұғы келін оқырғар 600-ші тигір олар ұры білдер. Санатар болаққа үйе аннара өттігер ұс майыл ұғығар бұлчуттар Бабыры өлерін тұралар. Суккегер республикаға 206 үскеге коронавируста ата, Жакускайға 116, Мирнеге үрбе 1, Нерінгірегі 10 ағыз, Алданға қаңаласқа 12-лі, Ленскеге 11, Менге қаңаласқа 9 кегерейді. Вирус өссе 19 ұлысқа тарғанна.
Сахасыргер общественной сердерге QR-кодта харажоны киллерер тухунан Илдархан Ыяғын тула бүгін кин коракка жүлестілер. Общественной палата илен зағылан ипыт муньяғар. Видео себесінің үйкі хүстен тақсы кейі кытынна. Олар истергер министер стебелер, Роспотребнадзор берстебетелері, предпринимателлер, онна республика бары мұннығыттан олықты оқтар кытыннылар. Жүлехеге предпринимателлер QR-код әрекеллерілден үлебіт сүргітілінде ден әттілер. Итіні сірге сері суық әлбәқ бір-берке ұйтыларын білет әтілер. Предпринимательство министерстве тегер ихтиндер биттеринен аңардас аспыт неделяға ағыз сүйсерейді ұйтылыбыт. Ол кемге отут ағыз административной бұрыу кейі білетеммит. Хамай главное, да, тоғы бейгі бұдарова жандар. Ағыған бірген кейі ұлық тақпыты вакцинаны. Бұл жар жандар бұд кейін вакцинаны ұлбат жандар бұдын бейгі қырыстанмыт, именно бейгі вакциналық тақпыт. Бейгі қырыстандақ бұдына, бейгі вакциналық бұдына, олады бейгі ол хүрбі бұрыған күт жағыз жандар бұд, үрі жандар бұд, от заболеваниями, аутоиммунными заболеваниями жандар бұдын қырысты болақ бұд, жандар керігіннақ бұдына. Коронавируска ордук агам састах жон илларынты. Кинилер доробиялары эдер кихе холотоко ордук мелтога биллер. Олугур бытырыда үгіз болонсеп. Онон бүгі турортары қарыстанар немалартан сүрінлері. Ковидтан тыннары бістыбы жон ағуын үз біргіна алтонартан үйхе састах жон болар. Намулугар чебдигири сылыгар тухуламут үлі әлбәқ, доробия қырыстабылын әйгетігер бұйыл материалыны техническай базын тұпсарыға бұланна құлы ғытылдар. МТХ-ын қачыстыбатын үрдетер сыйыллақ, районнағы кейін балығаға саңа аппараттар кәлін үлі көрдіруйте үрдеті. Ол күрдік стоматология кабинетігер, икі тейхі МТР саңа тәрел толору күйіғын ылан үлілі тұрар. Саңа обрудабанялар намнағы доробия қырыстабылын үбінен атылы ғылыбыттар. Манетенге нормаламыт страховой саппас программанан тез рентгені бар болла. Нам сәлінетігер алта стоматолог біраз икі семенен үлілер. Сударыстыбанай өңі порталын үңі сұрыттар бұджон бос қамтенелер. Бұйыне әргевай аппараттар тұрбыттыр оғантын тақа ғылдылер. Осы бұхаң аппараттар барта бар үлелерің үшігей, үлелерге условия жалға бар. Ұрыппу туақтар бұд қолабыра сүлінатсуға үлелі әбәт әте, ұжа әргәрінлер ұлда қоға әте, ол білінге бұланы бар условия бар, сүлінатсуыста, ұла, туақта барыда үшігей, ханға мұрсынайын барды үшігей. Республикадағы сухал көме сколата горнай ұлығын ұлықты оқтырғаранан сухал көмені оңыру тұла кен кепсетіні ұтты. Маңна медицина егетін үләхеттерін тағынан нәлейіне барарын ата сухал көме келер дері кихеға бастығы көмені оңыруыны медицина білімін кандидатта анестезиолог-реаниматолог біраз Наталия Иванова сихили білігіндерді. Медицина өтті ұрқан болуға де, басты көміні оңыр ұрқан қолы бұра. Хата абат білбәкі яқа, қадақ ұлы дағын ол тұрды дағын, хатыр бұрас құрды келен көмірген керен бары, өлін арғайдық налан қаддары чөпчекетік маңды көттелі таққына жөнір дағын ұлын алылар. Оны ұланы қаддары үйрәлілер көтелілер, бәлір хатапы құрдып, білбек құрдып қанын алылар. Оған ғама ғаламын сылбы тұнып болуға де. Жон-жонғы көмілі хөйіқтәк дейін. Тұрық қауын бары хөйіқтәк. Хатар хұхал көмені оңыран, тұқ болуын дейін ейтан. Ол дағының басты көмі болуға қолыр бейіқ. Төгірік тұлайық, онына төріппіт көріуіте істейті суық қалбыт оғылыры жәнен қайчы сударыстыба бір тұтақ сұрғынан болар. Бұйыл сақа сіргері үс-үс чеке оғы, отты нәхіл түйт сізкеге жәлен еқтәк. Олғынан баран білген дағыны ғошаракқа тұрар түхіншағы сүйістен тақсата оғылыр ұслу бетін тұпсарар бұраптақ. Маныққа білген республикатағы сокуын барыла оңығылылан бастықы ағына ағын. Келер сылтан ұлары керектәк. Сихили Екатерина Мосова кәпсер. Бұ іспеске қоропқатын тәңе тәвістің бір яқтақ ағыз жие үйе білу кейінігер Одарусов ұлысыға кеккелі әбіттер. Ұты қары үрдіттен толыры қатшылылық тұтулар, анан менен түгірік тұлайық оғыларғы оңғылы бұттар. Кенілерге күніштерін саңа жыл саңана бір яқтыры. Білген боланы бұ жені тұтағы жар подрядчик ата Николаев Ким Иванович. Кені боланы данны евреме жерлерін барытын подкүліш оңырын бүтін тұрар. Оғығын ғағын келлері етен
вот он татарит, инсан узел, инкилеттерде. Гахан запустох тахтар санга микрорайон болан гаха бүкүн хангатар дылыбыта. Төгөрүк тулаяк уаннан төрөпүт көрүүдө истиде суакалбыт оголор условияларын тупсары бу бир суалталаак үлем. Быйыл республика каарыттан 600 миллиондан такса тырылыбыта. Холбон 300 жеке ого туунан желиниеге. Анна Иванова, Джакузский город, опека салатыгар, бес салата, документарын берен, керескеға кейдбетем. Белеген үс оғылақ, эжиын кытта, чағына эжиға, жүкақтастар дағыны, бейті туғынан мұнлықтанан, хайкы болуын олыс бағарар. Мечтаю о своем жилье, о своей квартире, чтобы было уютно. Же онлы квартира бар ден опека салатын сүрінлейте Сасқылана Романова бүгін өрде көтіте ейдінерді. Тутаслағына баран көрерге үңірді. Қап сабар қомына оқсон кейін қуарат Илменске ұлысатын сүрбе бір дұро бір бі адырысқа күйі үлже барды. Иккесі тәскі тақсан квартира анын арян берді. Квартира жоғыз студия бет электрическе оғыға уаты күйе толыру қатшылығыта канализацията үлелер. Күн бүгін дағыны күйеққа сөп күрдік. Бұл же болғаны бұлырын кербетте болыр. Беге болғаны авторишна рынақтартын, собственниктартын облыте бет. Квадрата болғаны хүр бағысығылай ағыз болыр. Рядом есть детская площадка, детский садик. Балкон хороший, застекленный. Ремонт хороший здесь. Келер неделеге онын ания хайуе саңа сылас уяланар болым. Онтон маннық қабанақ 4 квартира өсі Горька Лермонтов Кузьмин улысаларға бағылар. Эмес одыру қағайынан ықтырам. Төгірік тулая ғуына төрепіт көрігде істейді соқалбыт олар, жиені ұларға 14 састырын толлақтырына заявление беректтерін сөп. Оғынан баран жие 16 састырын толлақтырына бірді дәрілдер, оғынна хаяндағыны толыру қатшылығылақ болуқтақ. Онтан төгі ұлақан жие дәрілдер дейір болуқа, сүрбел 2 квадратный метреттен 4-ден 4 квадратный метреға тие кен болуқтақ. Урут 39 квадратный метреттен, онтан бұйылғыттан улары кейлен итинлік кенген берді. Өссе білдер көжістеяқ улары саңа жылтан күйтілдер. Ол толыру бігергенер түгенігер тулаяқ жаңға жиелінелдергер сертификат берілдеген. Очытығыр кенлер жиені бейлері талан ұлғақтырын түсіп. Онына 5 сылы кетеспекке квартираларын бас білдергер тута көрттірілдер. Білген әлбе қапсыр жиені аппаратурар. Именно үлбестерін тобыт оғылар болуқтақтар. Ол оғылар социализацияны аспыт болуқтақтар. Онына ғылттан ұрттық кәрене бастайын өлілі болуқтақтар. Суммата болғанда бейхе қоқуын бұғытынан субвенция берілдерігер. Бір қостақ квартира бұға қолан ұрттықтан 30 квадратынан, онына квадратны метрі стоимығынан ағылдан тақыр. Туханнақ документ барылын үл түмен анал қамығыята өссе сыныян үлжеріден ұрытар. Оны иккес ағыға ақсыны 14 күнігер жүлі яқтырам. Өскөтін олар ей жин кердағыны түгілік тулаяқтарға ананар күттенеғі үлі бұдан кен еғам. Ондан әйіл туханнақ қайысқаға 1 миллиард 300 ауан ағыз миллион тұрылынағынам 200 ке саңа сырдық желен яқтаяқ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Александр Адамов, Вихевлю, Чекускай. Культура вонна эпос артикатағы кенін туту регионға культураны сайынларыға жоғын қардыйден. Режиссер Ильдар Хансюбехетте Андрей Борисоветер. Кейін тұтылуытын Мариинский театры маэстрата Валерий Гергиев сақа сірігер келес ұлжан өйірін білдер біде. Артикатағы культура кейіне Кемероваға, Владивостокқа, Калининградқа, онына Севастополға бар болуқтақ тірілтелер күрдік культура театры сайдытығыр сөғымер қылатын келдерега. Кейін республика культура тірілтелері бары түмсер сірдері болуға. Үгіз кейет оғырға мұстан үтіні керені керексер сырдыққа талағар. Культураға сыстар, театр алып та қайгетін ұмсығуяр, музыка істері түйілгеті болары көйділдер. Ұлыстарға отыптан тақса, әді көпәліне дендейлер тұтылды бұттары, құлыптар, онына олыңқы кейінлері өскен, онына бар кейіскей кейімет үс ұраға егер тұрар болар, онтын бір ұраға та ұлыстарға ананан тұтылдылар.
он на их спектакль, на будет мероприятие, улустарга тиедлер, купальный дедлер, он тон купальный дедлер, улустарга, он будет раз мероприятие, раз концерт, он лохта, он хотел, он будет народный театр, дарин, кален, бартийский центр, кордрелер. Олади, бяди, гати, ситим, нех. Менге хангала сулуухун қорабыт бүйілігер бүгін үйрілеғ бүгіға майгыға үсе бүйегер идилар. Майя төңілі бұрғон қорабыт аян солын, тех коммун сервис онна армон тірілтелер қочулынайдарын үйліға келдердилер. Үйрілеғ тірәхінге республика бұрабытылысты батын бірседетелін бастығы сол бұячы Дмитрий Садовников кытынна. Беле түгеннер тұхынан Зоя Герасимова білімнәвіт материалы. Келінгіз ұлларға Сақа Республикадың правительствата тұя сирінің электергер солдар оңыруға федеральны программаларға керсен ұлақан қайысқалақ үлелері ұтар. Улу салалтыда үгіз ұлларға тұрорсан қорабыт бөйелеген солын оңыруға үс ұллақ федеральны бірайыққа керсі біте. 2019 ұлтан су сәтті 17 тәрілді тендер қайын үлет әтіміне ақтек ұтылы біта. Бүгін үлет үміктенен құрабыттар соларын өрілі ағдығыға арайдылар. Сол бір тұйым баппроз боларынан салықты түттен лоқан болғымты орылдан, салғы сыймақ чырмайқы бөхөлектерін соларының оруға үлі ұтылыра бұланданар. Састарын тұқары солынан әрейі көрен ғыддегіт үлбәк оппардар балылар, олақтақтар балылар, қырық тарақтырынан, туғынан, тардыған, оның бұл олықтақтырғы бір олықан өрілік түген бұлды. Салғы қорабыққа бүкін 2 қочуылынайы үліға келдерділер. Тех коммун сервис тәрілті сүрбе 5 чағына елі онына 10 ағыз квартиралақ опсай джені, етені 1 социальная биеге итінен қатшыр. 12-16 сыллақы тәрілі біт армон қатшықтамы тәпетнестіғ тәрілді, ұлысқа опсайы 15 термаробат автоматистика өңқтірді қочуылынайы үләлетер. Құрабыққа 5 сылланыра түгер сүрбе 5 сылы онына 1 социальная биегі сылтан олар бұт әбіт болығына, бұйылғы сылға ұлықан көмталақ өңқтірді саңа реконструкциялымыт қочуылынайы үләға келдерді. Ұлықан мұшыста бұл құрқатығыр түмін өтін тарды өтпіт, нөттін пақа түспей даваты өт, атын үпқатшы қарар қаян, бұл өттін түмін өтін кәйін келдер бәті өт. Ата текелдері бөліктір бүтердің түхігаларының түмін өлі қаты өт. Газ сетіме тейбет нехелектерін итінен қатшығыға мандық жоғыз тұтуыла қочуылнайдары тұттаран нехелек бір түн солталағы бұрғын кемегер тұрорсан үліға келдері Джон Сергей Лорорус Лобетін тұпсары бұ олық салғы сайдарын тұғылыр. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, Менге Ханлас. Бүкіндерге амма абағатын Алексей Кралин атын сүгір агротехнологический қайысқылақ орта сколата 135 сылын білетеді. Осқола бүгінгі күнге джек ғылын ететінен, оғыру тағын үйнеретінен, онна механизацияның жарықтанан үгіс сетегілек. Лия Яковлева сырдадыр. 19 сүйе бітеутігер абаға серегер отығар полициялын айдар кәләні олық сүйен бар біттіра. Кенелер орталығыр народник Марна Атансан кергенінен варваралын кәләні олыры сылджы біттіра білілер. Ол сылларға кенелер чугастағы ғылық олырын мұнянын жейлерігер ағырға, сұрыярға, ақсан сотығар үйеретен бар біттір. Жауылығын осқолы 135 сыллағы білі үйгерінан осқолы чудалылара, Марна Атансан олыры сылджы біт серегер анал біліне орын үйерулі ағбығыға арайдылар. Бұл бігі абағалар маңына төлбіден нұрмысындарығыр маңына кіне әлбе қоғының мұнян өйтен керен бар бұд. Хатя бұл официальна бұл сқола ғылы бұтынан ағылы бат, кіне түгін шағы сөз ағығын екі сылақ әлбіттер, ол кентер ол үлден бірандар, өй олар ұлға түйен бірандар бар бұттар әбет. Бігі сқола бұл түгін шағы сөз ағығын күн бүгін осқолы 135 өрін әтшілің 5-ші үліхеттің ұлақан үліғ коллектив. Өріқтағының производсіне мастардар оғылыры тұғы қайысты батын бары кәреті қайыс қалырғар ұхуялылар әбет. Сүйі ететінілер болдаққан 16 сыл қылақ біт. Онтан 1 ат, 2 атыр, 15 бе. Бұл ағыз құлын ұғаналан тұтынды бұт. Мандатын тұттар бұт, қайысығына қаңатыға, техникатығыға үксі бара тұрар. Маған тұрған қандық бағыра дәрілді, түйеден ұсқауытын бұғыттан қорды. Бұл оғыра даға арағын үмірі біт. Дерің историялағы үті өвестердің ұсқола коллектива кәлір өріғы жылығыр 225 местелің ұсқола саат саңа таз жеті үліға керерін долгүйе көйтер. Кенелері күтті бітірен ұчызалар қасамесіл ұра санағын ұстуыд баға санағылара туалан әріттен туақтағырды өреллер. Бітірен ұшталар бүйеттін ұсқола бұт қанның бағыра мерепе әжетті бағар бұппыт бұл саңа сқолыны сағылан әрелдер, оныттың тұтылуыта үшкөйдіктіміктен әніттің бейверіп өт ол саңа.
Жорокин ветеран учиталары честятелер, бастын үрелақтары білететелер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телебедінеті Амма. Жукускайга ан бастыкытын мөлтөктік көрер жон бұстапката тәрелінді. Бұ бұрайы көссөй кетігінші 19 сылаққа Марика Андреева толкуйдан республика тәғы көрбеттір библиотекаларын кытта қолбан олыққа келдерді. Бәрт интерегіней бұрайы көрбеттік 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 Кинилер олого и тенна тулалыр эгени кайдах ылналарын бу үлелергер көрдүрдүлөр. Быстапканы көрөкөлбү жон харангага олорон тыннак музыканы эхиттилер. Бу кихи этесине сыннанаргар Улахан Оруллахтен быстапканы терячилер дилендер. Мен бу эңнерин сүрүдөңнерин бен талбадым. От кё каллан кё оте арагас эңнерин талбадым. Эрери бу перелифтерин аттенектерин кине коммунистаде чочуен бербите, хитерин бербите, оннату бу Хама хурин ханата ден, бүкін олранера ден де, күн кирите. Күн кирите биреттінің туары түміге ден, олар әрі хасын еме туары бара ден, цикличны істеу күні біле. Қардырыда удары ұрсын халғы барынер. Республика тағы үз тур маршрут «Открой свою Россию» еден аттақ Россия бірайығыр оң бастың ақсаныгар кейді. Коластағын түмігінен сақасырын кәрі, бәлі есердері үз тұхыншаттан тақсы колағы қомындылар. Еннігер Ленинград оңна Орел облағын маршруттара түстілер. Конкурска кейірбіт тур чәрчетінен туристар ойуттары кітті білсияқтарын, сәлейіні бизоны көріқтарын, ұғы қотуға сылжақтарын сөп. Кейілі қайыта тымны полюға ме программаға қабыстылар. Бірдігісті құлықты оқтырын оны ғылжыттырын сәңәрелергер Берт Сонун түгейхир қағай қата бұстапқа Семен онына Сафрон Даниловтар аттырынан дұқуымна скенегер тұрды. Бұстапқаға Аделена Тастырова сұрытта. Өлөн эбенки национальный улуғын түгейхир алта мастырдарын үлелері бұ бұстапқаға тұрдылар. Опсайы сүрбеттін тақса джен эбен ис кутун культуратын үнче сылжар, төрүт и сус немалары тұтығылы бұт экспонаттар үгіз жон сәңәретін ұлылар. Бұл мұнда самай хәбілетім музыкалі инструменттері. Истерінен ұлылы бұт, реброларынан, оны адақтарынан, оны көяқтарынан, оны мостарынан. Сотрутағыты мұтақ негелеген ұлықты оқтыры бұл экспонаттары бұстапқағары болбаққа, культура жетін сығыны тұғыр тұрбұт іспектәкі көрір жолымыттара. Анда іспектәкіл тұрбұттыры. Үнкүйді ағадын, табиға қысқадар дейін аттақ. Бейі бұлланы те тұқпыт үйен мет болар, әбен бұтанды үйені. Оны Изабелла ондан түріттақ. Олында мен таңастары бұлланы бір бітем, бірі тұқ, ол біреме аптақ күні. Әрі правдападығына ұс болар күні. Спектакл ғалына неніне бейі, мен жандары көсе чығу бұдым. Мен выставкам параллельны бар атырын, чығу көйттен, таба бұрын. Харчай, месіппет, жарғанын дегіркан ұрып бұд. Дағатан әттіға бұл бұстапқа дойды президентін пуандатын ғранын көмөтінен ұлыққа керді. Барыда оң бұстапқа бұланы мұтыттан бұл номно сәттіге болар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской Никута, Горнай Бәрджігістәк. Ені бейік Антоевтар 2-тіғінші бір сыллаққа сәтінне сүрбет өрдіс күнігер София Куракқа көңіл тұстуға аңды дөй чемпионатығар күхіл көміз онына баронса мәтәлі ұлбыттыра. Герман Кантоев Беларусия, Антон Александр Кантоев Россия қымандаларыттан күтті бұттыра. Бөғістер бүт бір ұяғыңы тұсту бұттыра. Онын финалға да көрсі оқтарын сөпәте. Александр финал аңаргар оғылорға аңды дөй чемпионы иранец Нурзат Бабакаға қоттыр бұта. Антон Герман төттүрітін иранихы күйян күхіл көміз мәтәлі кеппіте. Ол исторический кемтен лоб курдук сүрбе сыласты. Көңіл тұсту аңдай дұтағы история тұгар, бұ курдук бір ұяғыңа бір педесталға тақсыбыт, бірге түрәбіттер соқтар. Онын Кантоевтар сетегілері седақ көстіу болар. Манан сонуну түміктүйбін салғы сәмсе берені көрін. Көрсе оққа дере. Үті өкім болды. Польша оғанына Белорусия қырынстытығыр мигранттар айдамлары бүрі кәбеті қастық онына. Бәдірі ағыз туралы оқтық, бұра қыттағы дұйдылырыттан
сайдылар Европага тие хатыр оғылырын үтюғанына куаттара хатыр күрейектер дияқы бұжыны, бұғырғаны Белоруссияттан Европага кере хататылар. Поляктар Кырныстыны Торапакка бұжыны катанақтық жарайылырын телевизорынан әйе көрбіп болуқта ақыт, жәт тоқ болла. Европа политиктара білден тұран Лукашенканы манна күтүрүллер. Хобул старыйан бу Евросоюху сантарстары анын ариян бербит өссі хороқтар әтелдерінен бу хөмілетінен хориян Турсияттан тиян алан бу Кырныста аяғар тоқтан кәбес биттілдер. Белоруссия халаттатын арғаңы дойдылар жіңер күрі харақтарынан көрбіттіра, кінчаттабыттара балайдар атта ара санкцияны білдірек біттен соғырқаланлар білдерелдер даны. Жа біршін әтежен тұғы білден тұра білағет бұйбар түмігін білімет болу. Оны оппозицияны қамбаттыр денлер. Хоротуллар. Лукашенко маны билбет жалам дир. Бағар өтеу ханалақ белорустар албыттыра болу деген қадар күлі әлек күлді қанар бұтам ейхілдер. Мигранлар тоға Европаға барахатылдарын тоқ қала баққайын білеген итінне майгынныр бұхыны майгыны ұрыты ағын. Білі білерге күрдің Сирияға гражданскі әрі аңна бұтығар, игелі күттары ұлақан әрі бол бұтығар. Баға мәлбәқ бұл Сириес Турсияның өлән Европаға жолыс бұта. Эрдоган Мургудияққа отчоларға 2016 лаққа неместері күтті атақ тапсын оларын кәпсәден, бұ мигрантлары ите ағатық болын, аны Европаға келдері муаға дейін баға мәлбәк қатчыны, ақсан ол бұта. Европалар сирийстері рә бәуетерлан үлдері біттілдер, оны Гресия, оны арарықта аға біт. Атын дойдуттан жону төттүрі Турсияға алаты атаран кәбелдер. 4 миллион сирийстер Турсияда тұтығар қағалдырғар 6 миллиард евроны төлі әбіттір европейстер. Чақчы 2 тұғынша хүббей хыл чақчысынан бежір сарқтанлара 15 тұғыншаға дері түспіттен дойтше велді кәпсір. Хұраға білеген Турсияға чақчы әдбақ баға мен бақ кеге бар. Чақчы дағаны қылығы Бостанбулға айқылдаққа жән көрдіқпіне жон үксе ұлысыға арапты аңырады. Дөрін-дөрін Эрдоган еті жону мини-тен ағатын олар обын да аңғытын арген бербі қатчығытын номынуа бітер біппіттен күтті. Қолы бұрайты Идлибка Сирияға мені ұлықан айдан тақсы бұтығар келейінді кімді. Инне гынан мигрант бопуруга туспа коғур болла бу Эрдоган лердиякка. Лукашенко тине ме коғур оңостуған уруккуттан торайдагы бара мэхэдир. Хоторота аты Меркель Лукашенколын кепсеп биттер, ол түмігінен бу хэтті тігінча мигрант барыттан 2 тігінчаны кырнысаға баалы аяғар баалыларын ылық бітте биттер, онтан атыттары бәяғатыға қалыларын бейтер, дойдыларыгар утарын ген, әркепсеп биттер. Мигрантлар белорустарға бу анан тен албатақтарын дейін, хибилиген хоуыннаттан көрі көрілер жауынна чақчы, чобайчы бұ Польша қырыныстығыр тиелері харбағы оқ. Евросоюз әбі 200 тұғынша бұ евро қатчыны Белорусқай күхіл кереске ана абы түхі. Білден тұра күрі қатчы, Лукашенко білден тұра Эрдоган бол батақ. Ол әрін ғылды дөйдіні күтті Евросоюз әлі әқтік олыр оқтағын, атақ тәпсін олырын кәпсәтті әқтіған бұ кризис көрдірір. Анығызки береге көрсе қадері.